Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh musulman bawurlar. Bul videoyu indi bir lit tek kanal levak jasadım, el gün gideyim bilmeyim, o günüm yürüyüm de kalkmayan, bırak mey odan keşerim de sıradım, tört ret. Ol karoche, ol bala kameletke tolgan jok, jas bala, jaksa aksa tavu jürt internette, ol mağın webmoney'den akşa alıp berş ded. Sol kezde ol 150-200 min tavu jürgende, men ona 25, köp, en köp bir lit 25 min, kalgan da 5 min tenge bayda görüp jürdüm. Hayta ol mağın 2 min, 3 min tenge berip jürt, a men еще da tolgırak tağı da 5 min tenge bayda tavu jürdüm. O balanda bulmaydı da söze dituğu yol internette yenilik yok hiç kanı yenilmez o bilim o reklama satıp olur özün tavarını satıp jürt bulay aytqanda tavar satıp jürt sol tavarın tavarını satıp jürt sol tavarda o prebilim berip atır sol dostlar adal aqsa tabu üyrenüngizler bawurlar üyrenüngizler emes adal aqsa tabıngızlar deyim sebebi qay jımız bolmasın levak jasamauğa tırısıңızlar bastığınızga levak jasasaңızlar jasaңızlar bastıkka aytıңızlar men mınanı mısalı sabın 50 bastık 90 teңгемен сат десе басеке мына 100 теңгемен сатсам бола ма деңиз я болот деген рұқсат берсе әр товардан үйреніп алыңыз басеке мен кейбір мысалы арманаға мен кейбір заттарды кішкене бір 10 теңге көп дегенде 20 теңге қоссам бола ма деп я болат десе ғана рұқсат беріңіздер былай достар керек емес сіз өзіңіз халықты алдап жатырсыз сіз бастықты алдап жатырсыз сіз сол ақшаға адал емес ақша достар болды енді ойлап қалмаңыздар ты лицемеришь деп міне достар я не лицемерю я не лицемерю менде машина да жоқ мен үкіметтің үйінде өмір сүріп отырған адаммын 10 жыл күткен очередьпен статуспен бір айтпай ақ қояйын енді қандай статус екенін достар сол мен енді байқаған шығарсыздар менің дымне жоқ бірақ это не означает что адал ақша тапсаң былай өмір сүресің деген емес адал ақша тауып бар байып жатқандар бірақ өте не сондықтан адал ақша тауып осылай өмір сүрген жақсы ғой зато жүрегің тыныш болады алдыңа ештеңе бірдеме келмейді шүкір әлхамдулиллах қиыншылықтар бар бірақ ол мелкий қиыншылықтар мен үшін аллах тағала береді аллах тағала бір ғана құдай өмірге әкелді сондықтан уақытша ғой мына өмір ойлаймыз кішкене ұзақ болар деп қайдан ұзақ мен уже 30-дамын а мен өзім 20-дамын деп жүрмін 30-дамын міне 21-ші жыл 30-дамын адал ақша тауып біліңіздер бауырлар осы видео ұнаса таратайықшы лайк басайықшы міне қай жер қай жұмыс болмасын адал ақша табу үйреніңіздер миға құйып алыңыздар үй болып шығып кетпесін ешқайда өз өзіңе бірдеме қойыңыздар мен адал емес ақша тапсам тіпті казино келді маған 60 мың ақша беремін деді 15 секундтық рекламаға мен жоқ дедім маған керек емес ертең біреудің семьясы үйінен тартылып қалса кім себепкер мен себепкермін сондықтан міне достар ал менде какой то просмотр дейтін мыңға жетпейді ғой көп видеолар соған бола реклама ал ойлаңыздар миллионға рекламалар қанша алады деп ойлайсыздар құдай біледі сондықтан адал ақша табыңыздар тағы да айтамын адал ақша табу керек қай жұмыс болмасын қай сала болсын